Ngi romusema hatani Adonai tu si Musa songonon dokon mahalak Israel asa dibuan nasida tu hom yak cetun na niduda jalan nati napis bain miyak palito asa toktong galak palitoi ikon diruang ni ribe-ribe na mangolat poti pagpadanani di bagasan udung-udung pagluhutan hobason nisi agot palitoi olat ni bodagi sadro di manogot nai tiado pa ni Adonai ima aturan na hot saleleng-leleng na di pinopag munai ala ikut di atas palito sia sere na pita hobason na toktong akka palitoi tiado pa ni Adonai ikon buatonmu hut itak na lamot jala masahanmu masiani 12 sagu-sagu ganuk sagu-sagui 20-an. Jala ikut peyak kononmu doi bain 2 tibunan onom-onom sada tibunan di atas meja sia sere na pita di hadapan ni Adonai. Jala ikon bainonmu di atas ni ganuk tibunan dauban na pita bain pelian pagningotan di roti ima sada pelian api di Adonai. Ikon gonop agi sabat doi hobasona toktong diado bani Adonai siakala Israel bain padan saleleng-leleng na. Jala ikut jabag ni si Aaron dot akanak na doi si panganon nasida doi di bagasan inganan na badiai ai ima pala na badia sahali di bana siat akka pilihan api na tu Adonai aturan na hot saleleng-leleng na doi. Dongi huar ma anak ni sada baru Israel alai halak Misir do anggo amana di tonga-tonga ni halak Israel jadi magbadai ma anak ni baru Israeli do sa halak Israel di paksaruan. Jadi diisai anak ni baru Israeli magowar ni Adonai laos maburai ibana. Dongi dibuan nasida maibana tu jolo ni si Musa ia goar ni inana ima si Selomit baru ni si dibui sia Magadan. Dongi dibai nasida maibana tu bagasan hurungan pai matakas uhum dabuon nasida hobak tu hata ni Adonai. Dongi goma hata ni Adonai tu si Musa songonon togion ma halak pamurai itu balian ni parsarwani jala saluhut halak naubege pamurai onai ikon mangapeo tangan nasida tu atas suluna lao sadok luhutani mandaguri bana mate dohot batu. Jadi jala ikut dohonon mumatu hala Israel manangisi be nama burai de batana ikon manginona tu ibana dosanai. Jala manangisi na mangisai goar ni Adonai ikon magutang hosa ibana ikon sadok luhutani madangguri ibana mate dohot batu nang halak dagang nang halak isi ni tanu ihian molotung disai goar ni Adonai ikon magutang hosa ibana. Manangise na mangopongi dengan na jolma pola mate ikon magutang hosa ibana. Manangise na mangopongi mate pinahan ni halak na asing ikon abulon na doi pinahan sikat ni pinahan. Manangise na mamukbuhi dengan na jolma suang songon na binahenna bainot tu ibana. Bugang abul ni bugang, mata abul ni mata, ipon abul ni ipon, manang sai-sai dia tai binai na tudongan na jolma ikon suang songoni bainot tu ibana. Asa manangise na mangopongi mate pinahan ikon abulon na doi alai manangise na mapunu jolma ikon magutang hosa ibana ikon sisa daum di hamu di halak dagang suang songon di halak isi ni tano hian ayau do Adonai de bata munai. Dongi di patol si Musa mahata itu halak Israel jala di togion nasida ma halak pangisahi ruak tu balian ni parsaruan jala mati ibana didang beri dohot batu asa di kala Israel ma songon
asa di ben hala Israel ma songon natino naon ni Adonai tu si Musa.